ukuyenera kutani kuti ukamawerenga Bible uzilimvesesa bwino. Ambiri amawerenga Bible koma samalimvesesa chifukwa amawerenga ali kuthupi. Ndipo Bible anthu ambiri samalimvesesa. Ngati ukufuna kuti uyambe kulimvesesa Bible, usatire video imeneyi. Zimene taphunzitsa video izi zikuthandizira. Bible choyambira ndikuuze chinthu ichi. Bible is not a physical thing, it's a spiritual thing. So kama werenga Bible nthawi zonse kuti ulimvesese ukuyenanso ukhale mu uzimu. Ndifayike tikapita ku 1 Korinto chapter 2 akunena kuti munthu wathupi sangathe kumvesesa zinthu za uzimu chifukwa zimamvesesedwa mwa uzimu. Ukatenga Bible lija cha nambala 1 upemphere kaye kuti Ambuye ndiseguleni makutu anga auzimu, ndiseguleni maso anga auzimu kuti ndikathe kumvesesa ndi kuona pamene ndikuwerenga Bible limeneli. Ndipo ukalitenga Bible lija ukayamba upemphera, ukalitsegula usalimbane kuwerenga machapter ambirimbiri, ukhoza kungowerengapo kandi mavesi awiri ku chipangano chakale, then kupitanso chipangano chatsopano ndikuwerengako mavesi awiri. Then zimene wawerenga zija musiku limene uzilingalira zimene zija. Uzilingalira mene mocha. Ifake tikapitanso ku Yoshua chapter 1 verse 8 akuti buku la chilamulo ili lisachoke pakamwa pako koma ulingaliremo usana ndi usiku kuti ukathe kukomesa njira yako. Kutanthauza kuti pamene uzikhala ukulingalira mavesi awiri aja kuti akutanthauza yani? Mavesi 4 aja chipangano chatsopano awiri chakaleso awiri. Pamene ukulingalira zimene zija uzaona kuti wayamba kulimvesesa, uzayambano kumvesesa. Ndipo nthawi zonse ukamapanga zimenezi, I'm telling you, uzakhala munthu olimvesesa kwambiri Bible. Ndipo palibe munthu amene azakunamize pa nkhani ya Bible. Satani njira imeneyi Mulungu azakuthandizani, muzalimvesesa koopsa. Mukamalizanso kuwerenga muja pempherani kuti Ambuye zimene ndawerengazi ndisaziyiwale, mundithandizire kuti zikakhazikike ngati mwanga. Ukatero Bible zalimvesesa. Mulungu akudalitseni kwambiri. Amen.